الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثال له أرسله الله بدين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي نبينا صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فيا عباد الله Kera hamdi ko Allahi Azza wa Jal ko ajtalo jaracia sa le mengor. Kera hamdi ko Allahi Azza wa Jal ko aso akale voz vishime dinea pravga korolea kja kashuke kana gafletime kalbija. Kera hamdi ko Allahi Azza wa Jal ko aso putingamen kakva voz vishimo dinja čal voz vishime celija emibadetja. Kakva mubarek divena salavati em selami upralamaro primeri, učiteli, pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam, upra leskeri familju, upra lo ashabja, em upra sao kola so gjivdingja kale voz vishime porukencar, em akaja dunja na mukren nisa raverosen sar muslimani. Počitu me pralalen em penjali. Amena rakšovamen ki prvo džumata romasek Ramadan. O muslimanja gjivdinena kakva momenti o najsvetla em najmaj mubarek divesa em rakjata romasek Ramazan. Akva masek italo pralalen masek e rahmeteskor. Leskoro naslov, leskeri adres italo rahmeti. Se jektar leskere but odlikja kalema se koskoro i talo Allah Azza wa Jal ki celosno smisla mukля poro rahmeti peri milos. Jektar najbari milos o Allah Azza wa Jal kovaso mukля kakva mubarek masek i talo i milos e pejgambereskeri o rahmeti premo pejgamberi ali selam agar so dingjale objava. Sar rahmeti so ka služinela celo čovečanstvo. So jek jedinstveno celo, ti kalele tari temnica, taro neverstvo, te čivele ko nuri, ko svetlost, pakja i baskoro. Agar da pralale na maro pejgamberi alihi selam, koga vela sine o masek Ramadan, of najčesto bratinelas ne pepere ashabencar, najšukare lafencar. Em taradva samo ka zaključina deko pejgamberi ali selam megjo adva kavakerel alo tu menge o masek Allaheskoro Azza wa Jal. Alo tu menge o masek kovai talo haibe e dušakoro. Of talo vozvišibe e umeteskoro. E makari ga pralale ni cele uručeskoro, glavno cel kova so trebela te dore samare postea i talo takvaluk. A katarla haljovaja pralalen deka i formalnost taro haibe, pibe, mintime nodnoste cidamen taro sabaj dži ko akšami na neji cel. A kaj tali samo formalnost. A kvaj talo čekori te doresa o triumf, o finale, a dva je talo това bogobojazna. A verela fencar to velpe bogobojazna dva ka značinel te doresetoro duševno mir. Duševno mir ki te risploteno sprema o Allahi Azza wa Jal. I odoleske koga se am više pralalen kakva duševen mir, o muslimani preko poro uruči najšukara dva osetinela. Osetinela дека и главно цел талото велпе
пашеко Аллахи Аззе ва Джел переприближибаја агар социдела петаро хајибе емпиибе те доресел Аллахескоро задоволство. И природа Аллахескери Аззе ва Джел најшукар си кавела менге дикхен ко вакти кога едвео народо дживдинела кој ек материјално барвали песар повеќе те кедел, те овел, о мануша тогаш бистрена поробитие, бистрена коркори пес, бистрена пере вредностија сар мануша. Бите халјовен дека оправилно барвали пе итало, обарвали пе душа коро, обарвали пе калбескоро. Со значинела, ако поседуинеа да вас у иситут представинела туке задоволство, а два итало барвали пе. Е макари га пралален ки гужва, кога о народо прастана према о материализам, разна методе употребинена бити те обратинен пе дали адва ко халал или ко харам и керена, дали Аллахескоро задоволство дорига тергјола или на, а ква итало најшукар можност о муслиманите доресел и кулминација е таква лукоскори. О Аллах Аззе ва Джел си кавела менге преку уручи, преку буд примерија, кова со ајдве амен сар мануша, себе пјачала мари дружба, себе пјачал о материјална барвалипа, керена мен за фатиметаро Аллах Аззе ва Джел, керена мен за фатимете размисначал ко Аллах Аззе ва Джел. Најшукара два дика кога старела мен несаве проблемија. Кога два моменти Аллах Аззе ва Джел не сарцидела пе ки страна тутар. Мукела туке тереа маленем торо барвалипе, за да те халјове дека. Кобор повише проблемија као вентут. Вала мала ковентуја ек периоди. Аман кога два моменти кога пропереа нателе, муамала мукенатут, и пара мукелатут. Кобу ситуација дикаја два кога некоја мендар овела на свало, кога некој тало неподвижно, тогаш на не корисно, тогаш о мануш халјола дека чола пере Аллахеа Аззе ва Джел. Тогаш искрено обратинела пеко поро Аллахи Аззе ва Джел. Акарига да пралале на уручи мангелате си кавела мен ек важно бути. А дја бути со требелате халјова сарумети тано. Манушале, ту мен преку цело берж, нашлите замисленет бизо цигара, ту се употребинеа охапија, нашлите замисленет бизо хапија. Дали дикја каква мах сексо десингјо вела чал тери љубова, чал тери приближност ко Аллах Аззе ва Джел, а чал торо дживди пе таква лукоја, а чал торо приближи бе ко Аллах Аззе ва Джел. O Аллах Аззе ва Джел олеснинела торо дживдипе. Агар со осетинеа сласко торо калби, смиреност ки тери душа, коркорија два доживинеале. Задо Аллахите си кавела менге дека кога сјане Аллахеа Аззе ва Джел о невозможно вела возможно. И према саакава соске о мануш дујролатаро Аллах Аззе ва Джел. Кога јасно Аллах си кавела менге сар мануша дека и идина и бах е душа коро мири тало само ко Аллахи Аззе ва Джел. Уручи сар уручи пралален, напандела пеки формалност, ови тало нешто буд побаро. Уручи богобојазно си кавела пеки шукар тербија, ко шукар понашај, ко саада со кружинеламе. Пошминдотари фамилја, ко однос машкароме миромни, очавоем родителија, о дати даем очаве, о комшилуко, о односе муштериенцар. Саакава си кавела чал тери бари тербија, кова со оуручи требела те асарел танки промена которо делуибе. Аллах Аззе ва Джел на неле потребата рамаро уручи. Ако на успинела уручја на менде, те воспитинел некола негативна буќа. Ако на менди си ховавибе, неморал,
нетрпение, марибе, те посакуине манушенге билачи пе ту живине. Кадеа ситуација пейгамбери алейхиссалам кава керел мен лем једа қауле зури ва амеле бихи фелейса Аллаху хаджа ен једа таамеху ва шарабеху. Којто мен да доде ки керела уручи, намукела пере безвезе муабетија, чуче муабетија, љубомора, гибети, акушибе, мрзибе, на неле потреба која Аллах аззе ва џел те постинел. Не случајно пралалено пейгамбери алейхиссалам кава керел ефкалу шеју фил мизани јаумел қияме ел хулукул хасен. Најпаросо ко велко мизани ко кијамеско диве која ка уштело манушанга ко Аллах аззе ва џел, најпаросо нешто ко вел и шукар тербија, о шукар морал. А кава и тало со требела те одликуинел амаро уручи кјамаре улица, те запазната рамаро мујсо кај клол. О уручи торо пошминела која два моменти палу ифтари, која два моменти баш кога кереа ифтари. Сар со цидеас не торо поглед, торо канте ре претаро за таро букја која Аллах забранинела, дали два уло торо секојдневие. Дали два уло туке навикате дживдине онлайн агаре Аллахе аззе ва џел. И тогаш талален кога ка доресаа кава ниво, онда шајтева крат дека чачипаске амен постинаја која Аллахе Аллахеске аззе ва џел. Прала муслиман, џани си одредиме методе сар те доресеа два душевно мир. Ко периоди кога мануша дживдинена, дараја, дживдинена проблеменцар, дживдинена разна авере искушениенцар, о издеси тало ко Аллах аззе ва џел. Џафер Садик кава керел чудинавама неколе манушенцар, пенена пе муслимања, чудинавама надале манушенцар со исилен дар, дживдинена кидар, дека еке нешто као веленге, ама нисар те сетинем пе ке Аллахескоро лафи хасбуналлахе ва ниъмел вакил. Ем доволно и тало Аллахи најшука заштитникот. Аква аети тало поврзимо е моментеа кога Ибраиме алейхиселам чигеле дживдок јакте тхаренле. Ај си побари дар тарадава? Дали тери дар тали побари тари дар Ибраимескери алейхиселам? Амо Ибраим алейхиселам е гајлаке на кергам ме дарава тутаро гајла. Ово веќе гајленге ваклашне мане симан девел. Ништо на штештети неманги. И одолеске то велтут душевно мир андре ко калби. Насмине антуте то вел дар. Требела гордо тече корине ко дживдипе, без разлика со астарела тутаро проблемија, без разлика ко борсопнинеа тут ко дживдипе. O Ибраим алейхиссалам ва кериндоа кала лафија. O Аллах аззе ва џел менингјадеске природна законија и јак на тарјале. И јак си не шудри е Ибраимеске алейхиселам талале. Шудри си не себе пјачало долеске си неле целосно убеденост ко Аллахи аззе ва џел. По наодорига пенела Џафер Садик чудина манушен која принеси мангајлија и си ман проблемија. Вакела савна сетинена пе акала мануша ко лафи Аллахескоро аззе ва џел која акала ла илахе илла енте субханек инни кунту мина валимин. На постоинелна ја вердевел се му Аллах аззе ва џел ем чачи паске ме кергјум неправда. Акала лафија о Јунус алейхиссалам ва кергја кога гултингјале о кити. Сири побари гајла тарадава. Која Италија добор тери гајла со перавела тут, со разна болестија ајдве асарена тут. Одобор гајла дуњајаке бизо гајла алян бизо гајла капаронен тут, сој адава со померинела торо дживдипе. Вакериндоа кала Аллахе Јунус алейхиселам, о Аллахи нарединела екитоске фрде Јунузе ки обала. А кари тало метафора о кити тало темнина, саргјалето ти темнина е дживди паскери. Аква и тало моменти кома се крамазанти човек кој светло се кура нескери. Одолеске тало биемо то светлинел торо дживди пе то светлинел коркори тут. Емпонао дорига кавакер говел
Соли дикава едве мануша, колајтале разочариме таро мануша. Едве нон-стоп жалинами, која пучален сарсен, таро девел годжа шукара ма манушен даро дълме каракел. Ма разочарин тут. Валлаhi азоджел ко Курану акла, ва ефуду емри ила Аллах. Ем целосно мере букја, мем букава ко Аллаhi азоджел. Потена не поопасно ти ситуација, тари ситуација Ебу Бекрески, која сне пекамбера сам ки хиджра, кога куге ки хира ки пештера, дали цело меку штигете аракене пекамбереме Ебу Бекрете мударено начал барин награда. Тенането цидиве старомануша повеќе таракла дуенгери. Дике ни убедено си поврзано с Аллаһ азza wa jall. Со како пекамбер ислам ајети да иси. Ла тахзан инна Аллаһ ма'ана. Бизо секирација о Ебу Бекр, Аллаhi azza wa jall тало аменцар. Саршо Аллаhi azza wa jall тумен цар ко Рамазани, саршо дела тумен куветите постинен. Соске нас јам убедено целосно ко Аллајем предадиме, ко Аллајем паломасе, ко Рамазанем то вел, амари цело купно навика. Одолеске права муслиман. Сарте кела два душевно мир ко Рамазанем, вано Рамазаните доресаке ајтали и целе постескери. Преко таквалуко, тересако таквалуко и си одредиме методија. Јетара два итало. Пазино Аллаhi azza wa jall mate del tut harami чаво. Аллаhi дела мен чаве. Али амен керален халали или харами. За да то вел халали чао пазин соја парва кереал. Пазин кокер сочивеа. Које кер парва кереа харамеа, ма очекуин халали евлади. И мачу дин тут коги крола максими тајса телел туда шамарен цар Алла сао харами дингерма. На. Пушту соанган кокер. Пушто ахранинган кокер. По наодорига пазин тут, по дуртаро мануша со прекинена фамилиарно веза. По одат и дај адалеске со накерге, и дај биангјале, едијаке думој рангја. А туке сарамал? Која основа туја то вели искрено? Бут лесно ако едијаке и рангја думо тутка фордел ту сар никојем ништо. Ем подур за да те осетинеа дија целосно сплотеност. Пазин тут, таро хајбе и рска јетименгери. Максимија бизо родителија. А да ја рска, муклисалило кој манетите пралескоро чаво, то прал муло, лескере чавен туте дикете халескоро барвалипе, микат хајрина дикеа. Тут увек немир повел тут китери душа, ем со немир каму кјакеа дуњаја. По наодорига права муслиман, никако ма овко друштво одредиме манушенцар, кова со каримоненто душевен мир. Колајтале дала. Циде тутаро мануша колајтале ховавне. Циде тутаро мануш која со ховавгја е Аллахе. Која со дингјале са, разно нимети дингјале са, емпале мовиранела думе Аллахе. Циден тументара два друштво со комасек Рамазани и понаодга со накерела харамија подуртара савке мануша. Некерго е манети премо Аллаhi azza wa jall. Подуртаро мануша кола со пренесинена туменге лафија. Ако некој пренесингја туке нека скоро лафи кергјангли туте, следечо си антуторо лафите крел која вера мануша. Исто ага права муслиман, подуртаро мануша со лажно сведочинена. Шајкара дујнету тајде потпора чиргеја вереске, ама тај са тукове курбани против туке некој те сведочинел. Исто ага ма дружинен тумен манушенцар кола со расфрлинено мали. Кола со наджанено киметие малескоро. Подуртаро мануша со нанелен цел соскете джирдинен. Се идрак дракатар калјола. Римоми праска ки гајбо праске са римонела. Мануш бизо цел, бизо идеалија која со джирдинела, туда кове бизо цел, бизо идеалија. Ем исто агар циден тумен мануша со нанелен своје ја. Која со перавена поро интегритет. Која перавена своје ја, а чалтересел само джики некоја ефтино дуња лучка корист. Ама мајмуника керелпе, какрел, усари рестума два со манглум. Циде тута радало. Пошукармер чороло, гордо чороло, него барвало понижимо.
Ем понаодори га права муслиман, никако маов амал, мануш кој е тало љубоморно, подуртара два мануша. O iblisi lanetullahi aleyh. Sine ljubomorna Adem'eske aleyhisselam. Ulo durtar Allah skoro rahmet. Ma družintut manuškova so lelaja kenda robukja. Sa dva manuša ko čudine lape, non stop kotoro uspeh. Sargu uspingja kava, digbe su isija kale i jak mu darelava kerga o pekamberi aleyhisselam. I jak da ko akavel tu kja dva malko toro ker, a dva da toro mali šajta šoko tanem te na produžingo el nauprem. Em pazi tut maova mal okole manusha so roditeli aleskere tale hola nu prilest. Janea soske so Allah azza wa jalla prala dva čaumu kela laneti holi e kogu praliek manush holi Allah eskeri hulela. Sorodea tu te družine tu tadale manusha. Amangi Allah eskeri holi trujaleste tu da te astara. Adva italo sara stargaje ker tablola. Najverjetni lepenka džiles to da te astargiovel. Odoleske pralnaklaj tale bukja, koje trebela to vela men ko obzir za da te dore samaro duševo mir, emo metode za da te dore sa, a čalo doleske su Allah azza wa jalla propišinja men gjuruči, a dva italo tova bogobojazna ko Allahi azza wa jalla. Odoleske pralalen kere nakva Ramazani сложно сарине те докажнаем та сарел танко маро калби, те мукалеске простор те мени неламен ко пошукар, о Рамазани тало прилика правален те мукамаре билаче традиције, амаре билаче тербие, ем тиранамен ко пошукар, о Рамазани тало најшукар прилика ко те сикавела менге, дека кога исјамен јако намера, зорало нјети шај, одолески уште на косифири, и јако намера, o jako nijeti so kerena, o Allah da azza wa jal pomožno tumen preku toma rodive. Odolece kera dova ko Allah azza wa jal. Allah te prifatinel tomare uručija, to prifatinel tomare namazija, tomare zekjatija, tomare sadaki. Allah te rakel tomaro sasti. Allah te krel tumen zorale. Allah azza wa jal te krel tumenge o imani najman gotovel ko tomaro kalbi. Allah azza wa jal te krel tumenge nasipi sa so mrzineno gjunajna ko akva masek, te mrzinenda palo mase ko Ramazani. Kera dova ko Allah azza wa jal tomare čaveno Allah tu putno ko adva su italo linke hajri ki dunjajem ko ahiret. Kera dova ko Allah azza wa jal hatërja čala ko mase k Ramadan, o Allah azza wa jal o bilaç petara mare thana neka cidel, o čoroli petara mare kera neka duira kerel, o mangi pe ko mare kera neka zavladinel, amare nasvaleno Allahi neka saslarel. Wallahi tomare maksimen kolengere droma neka ara kel, hajli me porodo ko tomare kera nekovel, em tomare mulenge o Allahi azza wa jal dženeti neka del. Ekulu qavli hada, estagfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu, innehu huwal ghafurur rahim. الحمد لله تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شأن صفيه وقال عز وجل من كائر مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.